ʻIa ora na faʻahou tātou e hoa here mā i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei, i teie hora 11 nei te ʻāfa e fārerei atu ai au i tō tātou tāvana Simplicio Lisson, i roto ia i te faʻanahoraʻa tāmāʻaraʻa nā te mau matahiapo. E faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo nā roto i te reo Tahiti e nā roto atoʻa i te reo Farāni. E faʻaroʻo atoʻa mai rā tātou i te tahi metua tāne, ʻoia hoʻi ia Tehapai Fuller, e hōroʻa atoʻa mai i tōna mau manaʻo i roto ia te parau nō te faʻaineineraʻahia mai te mau māʻa Tahiti nā teie mau matahiapo. Oui, donc je suis ravi aujourd'hui, doublement ravi avec tout le conseil municipal, hein, d'accueillir ce matin tous nos matahiapo de plus de 70 ans. Et ils sont bien nombreux cette année, plus de 400, donc 415 environ. Et ils ont répondu nombreux aujourd'hui. Alors, c'est d'autant plus joyeux pour nous parce que quand ils arrivent, malgré leur âge, malgré les difficultés de déplacement qu'ils ont avec, je veux dire, les maladies peut-être qu'ils ont, ils arrivent avec un sourire. Donc, je crois que c'est un signe, hein, pour nous, et je suis donc vraiment content de les accueillir aujourd'hui et de partager avec eux ce moment, donc, de joie et de fête. Au moins une fois dans l'année, c'est la moindre des choses. Tout à fait, donc c'est une volonté communale que de donner toute la place qui leur est réservée à nos matahiapo. Je crois que je l'ai dit dans mon discours, ils font partie de la richesse de Punaauia. Il faut leur consacrer un moment, bien entendu, tout au long de l'année, mais je voudrais que ces moments soient multipliés par 10, par 100 tout au long de l'année. Et donc, je compte aussi sur les familles pour bien s'occuper de nos matahiapo de manière à ce qu'on puisse partager longtemps encore avec eux toute la richesse qu'ils ont en eux, les expériences et surtout partager les savoirs. C'est ça qui est important. Et donc, la commune met à l'honneur, hein, au moins une fois l'an, donc, au travers de ce repas partagé avec nos matahiapo, une manière donc, voilà, de partager avec eux donc un moment de joie et de fête. Bien entendu, à côté de cela, la commune a mis aussi en place d'autres activités au moins quatre fois dans l'année et de tour de l'île, mais c'est plus pour les matahiapo un peu plus valides, un peu plus jeunes, entre 60 et 70 ans. Mais c'est vraiment une volonté communale que de donner toute la place qui leur est réservée à nos matahiapo. Est-ce que tu aurais un message à partager ? Oui, donc un message, bien sûr, de remerciement à toutes ces familles qui ont accompagné, qui ont fait l'effort d'accompagner les matahiapo pour qu'ils puissent profiter de la journée, puisque c'est comme ça que, donc, je disais au début de mon intervention, qu'ils arrivent avec le sourire. Donc, c'est cela que l'on veut, donc donner au moins l'occasion à nos matahiapo de se rencontrer et d'avoir le sourire aux lèvres. Je crois que l'objectif est atteint. Donc je dois les remercier, remercier des efforts que chacun fait pour entourer nos matahiapo. La commune met en place des actions également pour venir un peu en aide à ces familles. Et remercier bien sûr aussi le Hamuira'a, hein, Taniera, qui a accepté donc d'organiser et qui s'est occupé de toute la partie préparation du māʻa, préparation de la salle, qui fait qu'aujourd'hui, ben, c'est une journée bien réussie. Donc je remercie tout le monde également d'avoir participé aux côtés de nos matahiapo parce qu'on leur doit bien ça. E, ʻoia mau, e manaʻo ʻoe i te mahana, nō te tāpaʻoraʻa ʻoire, ʻua iho nei te fāriʻiraʻa i te mau matahiapo tō tātou, tō tātou nei ʻoire, mai te 70 o te matahiti haere atu i niʻa. ʻO tāʻu e manaʻo ra e, e ʻoaʻoa tātou i te vaiihoraʻahia mai rātou i tupu ia tātou. E, nō te ʻoire nei, e mahana ʻoaʻoa te fāriʻi rātou, e mahana hōroʻahia nō rātou, faʻaʻanaʻanatae ia rātou, faʻatāmaʻa ia rātou, faʻaʻoaʻoa ia rātou, e haʻafārerei ia rātou, e tātou atoʻa. Te reira tā tātou fā i teie mahana. Te mea rā tāvana, ʻia hiʻohia atu e mea rahi rātou tei ʻāmui mai, e ʻite atoʻahia rātou, rātou mau mata ʻoaʻoa. E, ʻoia mau, tāʻu ia e ʻoaʻoa nei te poʻipoʻi, ʻia ʻite atu ia rātou, ʻua tae rātou i te hōʻē faito matahiti e, ʻua rohirohi atoʻa te tino, paruparu i te mero i haere mai. E hiʻo anaʻe atu tātou e, mea mata ʻataʻata, mata ʻoaʻoa, teie tā tātou e faʻahiahia nei i teie mahana, nō te mea, tā tātou te reira hiaʻai faʻaʻoaʻoaraʻa ia rātou i teie mahana, e, ʻua tae tātou nei tā tātou faito, tā tātou hinaʻaro ra, te mea i ʻoaʻoahia ra i teie mahana. Mai te tau e te tau, ʻua rave noa hia mai nā te mau faʻanahoraʻa, e teie mahana te tāmau ra ʻoe, e tae noa atu i tā mau mea rāpae. ʻOia mau hoʻi, e mau faʻanahoraʻa tano hoʻi teie, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, tō tātou mau feiā paʻari, tō tātou mau matahiapo, nō te mea, tei rātou te tahi mau ʻite, nō roto mai i tō tātou ʻoire. ʻEiaha tātou e vaiiho noa ia rātou e, Mai terā noa i te fare tano hoʻi tātou e ʻatuʻatu i teie mau feiā matahiapo tō tātou, tāʻu e ʻoaʻoa nei i te parauraʻa i teie nei avatea ia rātou, tē ʻoaʻoa nei tātou maoti ʻua iho ʻāhiri mai rātou e hōʻē matahiti. ʻO tāʻu i te tiʻaturi ra i te matahiti i mua, fārerei faʻahou ai tātou, te reira tātou i teie mahana. Te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe, tāvana, ʻaore rā te tahi mau manaʻo haʻamāuruururaʻa paha nā ʻoe? E haʻamāuruururaʻa te ʻāmuiraʻa Taniera, ʻo tē faʻanahonaho mai teie tāmarū o teie ʻāmuiraʻa nō te fāriʻiraʻa i teie rahiraʻa o tō tātou, hau i te 400, ʻo tāʻu ia e hinaʻaro nei haʻamāuruuru maitaʻi, nō te mea ʻo rātou tei rohi mai te mea, nō te fāriʻiraʻa mai i teie mau matahiapo tō tātou i teie mahana. E haʻamāuruuru atoʻa te mau ʻōpū fētiʻi atoʻa, ʻo tei ʻatuʻatu mai i teie mau feiā paʻari tō tātou, e ʻo tei ʻāpeʻe atoʻa mai, i riro teie mahana e ʻoaʻoa nō rātou, ʻo tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru ra. E tae noa atu i tā tātou mau feiā rave ʻohipa atoʻa ʻo tei faʻanaho mai te mea, i te mau rauti pauroa, e tae atu i te mau pupu hīmene ʻo tei riro e tei faʻaʻoaʻoa i teie mau matahiapo tā tātou i teie mahana. Tē tupu ra teie faʻanahoraʻa tāmāʻaraʻa nā te mau matahiapo, i roto i teie mau tāmāʻaraʻa mai te mau matahiti atoʻa, tē vai ra hoʻi ia te parau nō te māʻa, Hanina, e aha te mau māʻa e faʻaineinehia mai? E, nō te mea hou hoʻi tāmāʻaraʻa teie ʻōna e tau mahana nā mua e tāmāʻaraʻa, e faʻaineinehia hoʻi te māʻa, e poroʻihia, toe ra hoʻi tō mātou mau tino e faʻataʻahia nō te poroʻiraʻa i te māʻa, nō te numeraraʻa i niʻa i te faito taʻata e ʻāmui mai i roto i te tāmāʻaraʻa. ʻA toe ra hoʻi ia te reira mau tino e faʻataʻahia. Teie nei hou te tāmāʻaraʻa, teie ʻōna e maha mahana, haere marū noa mātou i te rave, tae noa atu i te mahana tāmāʻa ai. Tāna hoʻi ia tātou e māʻa Tahiti nei ra, e 24 hora nā mua e, ʻia ineine te māʻa, haere i roto i te hīmaʻa. Pepe ina aʻera, ʻua ʻama te māʻa. Nehenehe ʻoe e faʻataʻa riʻi mai te māʻa, te parau nō te poʻe, te taro, te reira mau māʻa. E, taʻa hoʻi ia te māʻa Tahiti. Taʻatoʻaraʻa hoʻi ia, te rahiraʻa hoʻi ia te māʻa, māʻa tupu. E haere i roto i te hīmaʻa, ʻaore rā, haere i roto i te pani, mai te taro, mai te tunu pape paʻi ia te reira mau mea, tae noa atu i te maniota, te meiʻa ra, i roto ānei, mea ʻeu ānei, ʻaore rā, nō te hāmani i te poʻe. Te poʻe, te rahiraʻa tā mātou mau poʻe e hāmani nei, te mau taime, mai te peu e roaʻa mai terā mau mea, mai te meiʻa, te mautini, teie ʻōna hoʻi ʻoe e toru poʻe. Terā rā poʻe, poʻe hiʻo. ʻIte hoʻi ʻōna e moʻehia. Pauroa hoʻi tāmāʻaraʻa. Tei roto hoʻi ʻōna atu. Nō te mea, mea ʻōhie paʻi, ʻite paʻi ʻoe e ʻimi, ʻite ʻoe e ʻimi, mai te ʻimihia nei te meiʻa, te mautini. Haere noa ʻoe i te fare toa, hoʻo mai te kiro mea pia. Hanina, e hia ʻoutou mau taʻata i ʻohipa mai i roto i te parau nō te faʻaineineraʻa i te mau māʻa? ʻAita mātou i rahi, ʻaita mātou i rahi. Tae noa ia ʻoe mau taʻata ʻāmuiraʻa hoʻi teie ʻo Taniera. Terā ia ʻoe, ʻaita atoʻa e rahi roa te feiā ʻāpī, te feiā ʻāpī tā rātou nō te tuatino. Nō te raveraʻa rā te māʻa, feiā paʻari nei hoʻi. Mau taʻata hoʻi nō roto i te ʻāmuiraʻa. Mau taʻata hoʻi terā ʻua mātau i roto i te ʻohipa. Te reira. Rave rahi matahiti, nō te mea tae noa ia ʻoe i ʻō nei Taniera nei. Mea rahi atoʻa hoʻi te mau tāʻatiraʻa e ani mai nei. Hinaʻaro rātou i te māʻa Tahiti ra. ʻAita, teie nei tā mātou te poroʻi noa ia, mai te pāhua te reira mau mea. Mea poroʻi ia, tuhaʻa pae ānei, tuhaʻa pae hoʻi ra. ʻUa tae atoʻahia ʻoe i te tahi faito matahiti, nehenehe parau ʻua matahiapo atoʻa i teie mahana. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai e tō tātou tāvana tahito ia Roni, e tae mai ia teie mahana, tē pāturu-noa-hia ra teie ʻohipa? ʻUa ʻite, faʻanahoraʻa faʻahiahia roa teie. Nō te mea, nō fārerei noa atoʻa mai nei au i te hīmāraʻa fētiʻi tōʻu, i roto i terā ʻo tāpae, i terā faito paʻari, te tino, nā parau mai nei au ē, ʻa tahi ra tātou, ʻia tupu te tāmāʻaraʻa, i reira tātou e fārerei, nā tō, parau mau roa te reira. ʻOaʻoa rā i te Fatu, nō te mea ʻua fārerei, ʻāni ʻaita. E haʻapaʻo ia te taime e fārerei, ā? Te reira paʻi, ʻaita mea ʻoaʻoa roa te mea i faʻanahohia mai tāvana tahito e Roni. Tē tupu noa ra e tae mai i teie mahana, tē fārerei noa ra i tō tātou mau matahiapo. Terā paʻi ia. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru. Terā ia hoʻi rā mā te tahi mau veʻa potopoto nō tātou nō teie hora nei, ʻia maitaʻi roa ā tātou i te taʻatoʻaraʻa o teie mahana.